La pluie martelait le pare-brise comme un reproche incessant, transformant la route déserte en un ruban luisant qui s'enroulait autour des collines andalouses. Léna serrait le volant, les jointures blanchies, ses yeux rivés sur les phares qui perçaient la nuit, tandis que son cœur cognait au rythme effréné des essuie-glaces. Soudain, un klaxon strident déchira l'obscurité derrière elle, et dans le rétroviseur, elle vit les feux de croisement d'une berline noire s'approcher, impitoyable. « Arrête-toi » hurla une voix féminine, étouffée par le vacarme de l'orage, mais tranchante comme une lame. Léna pila net, le véhicule dérapant sur l'asphalte mouillé, et son souffle se bloqua dans sa gorge quand la portière de la berline s'ouvrit pour laisser surgir une silhouette familière, trempée jusqu'aux os. Romane, sa patronne, avança d'un pas furieux, ses cheveux noirs collés à son visage pâle, les yeux flamboyants de rage et d'autre chose, une douleur qu'elle n'avait jamais osé nommer. Léna coupa le moteur, le silence qui suivit n'était rompu que par le tambourinement de la pluie sur le toit. Elle avait 32 ans, une vie entière à fuir les ombres de son passé dans les ruelles étroites de Séville, où elle avait appris à conduire ses camions de livraison pour survivre. Romane, 35 ans, était l'incarnation de l'autorité qu'elle admirait et redoutait, élégante, impitoyable en affaires, avec ce regard qui pouvait transformer une réunion en confession. Mais ce soir-là, sur cette route oubliée menant à Grenade, tout bascula. « Qu'est-ce que tu fous, Léna ? Tu crois que je n'ai pas vu tes zigzags ?» Romane claqua la portière de la voiture de Léna, s'engouffrant à l'intérieur sans y être invitée. L'odeur de son parfum, jasmin et tabac froid, envahit l'habitacle confiné. Léna recula contre le dossier, son uniforme taché de sueur et de poussière des oliveraies qu'elle avait traversées toute la journée. « Je vais bien, madame. C'est juste la fatigue. La livraison à Cordoue a pris du retard, et... » « Arrête tes mensonges. » Romane se tourna vers elle, son visage si proche que Léna pouvait voir les gouttes d'eau perler sur ses cils. « Tu bois encore, n'est-ce pas ? Je sens l'alcool dans ton haleine. Tu vas te tuer, et emporter avec toi tout ce que j'ai bâti pour cette entreprise. » Les mots frappèrent Léna comme un coup de fouet. Elle avait toujours su que Romane la surveillait, pas seulement comme une employée, mais comme une énigme vivante. Depuis son embauche il y a 2 ans, dans cette petite société de transport familial nichée au cœur de l'Andalousie, Léna avait ressenti cette tension invisible, ce fil tendu entre elles. Romane, veuve d'un accident de camion, ironie du sort, dirigeait l'affaire d'une main de fer, mais ses yeux s'attardaient parfois sur Léna, sur la courbe de son cou quand elle chargeait les caisses, sur le rire rauque qu'elle lâchait avec les collègues autour d'une bière. Ce soir, la fatigue avait craqué la façade. Léna avait avalé 2 verres de vin dans un bar sordide de Cordoue, pour noyer le souvenir d'une lettre froissée dans sa poche, une rupture avec une amante éphémère, une femme qui l'avait quittée pour un homme stable, comme toujours. « Tu es trop sauvage, Léna, trop imprévisible », avait-elle écrit. Et maintenant, Romane, cette femme mariée à son deuil, à son empire de route et de cargaison, était là, à la confronter. « Et si je me tue » murmura Léna, les larmes se mêlant à la pluie qui ruisselait sur ses joues. « Ça changerait quoi ? Vous avez déjà tout, l'entreprise, le respect, une vie sans ses failles. » Romane la fixa, le souffle court. Puis, dans un geste qui défia toute logique, elle posa une main sur la cuisse de Léna, un contact brûlant à travers le tissu mouillé. « Ça changerait tout, idiote. Parce que je ne supporterais pas de te perdre. Pas toi. » Le silence s'étira, chargé d'électricité. Léna sentit son pouce accélérer, un feu qu'elle n'avait pas ressenti depuis des mois. Romane retira sa main comme si elle s'était brûlée, mais ses yeux trahissaient le chaos intérieur. « Ramène-moi à l'hôtel. On en reparlera demain. Mais ne bois plus. Jamais. » Léna redémarra, la berline de Romane suivant comme un fantôme dans le rétroviseur. La route vers Grenade serpenta à travers des vergers d'orangers, leurs fruits lourds comme des promesses non tenues. Dans l'habitacle, l'air était lourd de non-dits. Léna jetait des regards furtifs à sa patronne, qui fixait l'horizon, les lèvres pincées. Romane était arrivée à Séville 5 ans plus tôt, après la mort de son mari, un chauffeur routier comme tant d'autres. Elle avait repris l'entreprise familiale, la transformant en un réseau florissant reliant l'Andalousie au reste de l'Espagne. Mais derrière cette armure, Léna devinait les fissures, les nuits solitaires dans sa villa surplombant la Guadera,
les vers de Chéribus en cachette. Arrivé à l'hôtel Parador de Grenade, un bastion mort rénové niché contre l'Alhambra, Romane descendit sans un mot, mais avant de claquer la portière, elle se pencha, chambre 204. Si tu as besoin de parler. Vraiment. Léna hocha la tête, le cœur en vrac, et regarda la silhouette s'éloigner sous la pluie, ses talons claquant sur les pavés anciens. Cette nuit-là, Léna ne dormit pas allongée sur le lit étroit de sa chambre bon marché au rez-de-chaussée, elle repensait à ce toucher fugace, à la vulnérabilité dans la voix de Romane. Était-ce de la pitié? Ou quelque chose de plus dangereux, de plus interdit? À l'aube, alors que le soleil perçait les nuages, elle frappa à la porte de la 204, un café fumant à la main. Romane ouvrit, les cheveux en désordre, enveloppés dans un peignoir de soie blanche. Entre, dit-elle simplement, et Léna obéit, le cœur battant. La chambre était un havre de luxe, tapis persan, balcon donnant sur les jardins morts, l'odeur de jasmin flottant dans l'air. Elles s'assirent sur le lit, le café entre elles comme une barrière fragile. « Pourquoi tu fais ça » demanda Léna, la voix rauque. « Me surveiller comme une gamine. Me suivre jusqu'ici. » Romane soupira, fixant sa tasse. « Parce que tu me rappelles moi, il y a 10 ans. Avant le mariage, avant la perte. J'étais comme toi, libre, rebelle, prête à tout pour sentir le vent dans les cheveux. Et puis, j'ai cédé. À la sécurité, à l'attente des autres. » Elle leva les yeux, et pour la première fois, Léna vit des larmes y briller. « Mais toi, tu me fais douter. Tu me fais vouloir revivre. » Les mots planaient, suspendus. Léna posa sa tasse, sa main effleurant celle de Romane. Cette fois, aucune ne recula. Leurs doigts s'entrelacèrent, timides d'abord, puis avec une urgence contenue. « Et si on essayait » murmura Léna, sa voix un souffle. « Juste une fois. Pour voir si c'est réel. » Romane ferma les yeux, puis les rouvrit, un sourire tremblant aux lèvres. « Oui. Juste une fois. » Le baiser qui suivit fut comme la pluie de la veille, torrentiel, libérateur. Les lèvres de Romane étaient douces, salées de larmes et de désirs refoulés. Léna l'attira contre elle, leur corps se moulant dans une danse instinctive, les peignoirs et uniformes tombant comme des peaux mortes. Sur le lit au drap de lin frais, elles explorèrent l'inconnu, avec une tendresse qui contrastait avec la violence de la nuit précédente. Romane, si contrôlée en public, se laissait aller, ses gémissements étouffés contre l'épaule de Léna. Léna, pour la première fois, se sentait vue, désirée non pour sa force brute, mais pour sa vulnérabilité. Après, allongée enlacée, le soleil filtrant à travers les volets, Romane murmura, « C'était inattendu. Mais pas regrettable. » Léna rit doucement, traçant des cercles sur la peau de sa compagne. « Et maintenant ? De retour à Séville, on fait comme si de rien n'était ?» Romane secoua la tête. « Non. On affronte. Ensemble. Mais discrètement. L'Andalousie n'est pas Paris, les ragots voyagent plus vite que les camions. » Les jours suivants furent un tourbillon secret. À Grenade, elles prolongèrent le voyage sous prétexte de négociations avec des fournisseurs. Des promenades dans l'Alhambra au crépuscule, main dans la main cachée sous un châle, des dîners dans des bodegas cachés, où le flamenco résonnait comme un écho de leur cœur. Romane racontait son passé, une jeunesse à Madrid, des amours fugaces avec des artistes bohèmes, avant que le devoir filial ne l'enchaîne. Léna confiait ses cicatrices, une enfance dans les bidonvilles de Séville, une mère absente, des nuits à voler des olives pour manger. Mais le retour à la réalité guettait. À Séville, l'entreprise bourdonnait, camions chargeant des amphores d'huile d'olive, des caisses de jamon ibérique pour l'export. Romane reprenait son rôle de patronne distante, mais les regards volés dans le bureau, les textos cryptés la nuit, tissaient un lien invisible. Léna se surprenait à sourire en chargeant les palettes, à anticiper le week-end où elle se retrouverait dans la villa de Romane, surplombant la rivière. Pourtant, les ombres planaient. Un soir, alors qu'elle dînait sur la terrasse paella fumante, vint de jurer Romane reçut un appel. Son visage se ferma. « C'est Javier, mon beau-frère. Il soupçonne quelque chose. Il veut que je vende l'entreprise,
que je me remarie pour stabiliser les parts familiales. Léna posa sa fourchette, le cœur serré. Et toi? Qu'est-ce que tu veux? Roman la regarda, les yeux voilés. Toi. Nous. Mais il a des preuves. Des rumeurs parmi les employés. Quelqu'un nous a vus. Le doute s'insinua comme un poison. Était-ce une trahison naissante? Léna se raidit, se rappelant ses propres blessures. Si tu doutes, dis-le maintenant. Je ne suis pas une passade. Roman se leva, contournant la table pour l'embrasser avec ferveur. Jamais. Mais on doit être prudente. Les semaines s'écoulèrent dans une danse précaire d'amour clandestin. Léna et Roman volaient des moments volés, une nuit dans un hôtel discret à Ronda, où les gorges calcaires semblaient avaler leurs secrets, une escapade à Cadix, marchant sur la plage de la Calta au lever du soleil, les vagues léchant leurs pieds nus. Roman s'ouvrait comme une fleur de nuit, révélant ses peurs, la solitude qu'il avait rongée après la mort de son mari, un mariage de convenance plus que de passion. Je l'aimais, à ma façon, confiait-elle un soir, allongée contre Léna, mais ce n'était pas ça. Pas ce feu que tu allumes en moi. Léna, à son tour, se confessait. Fille d'une danseuse de flamenco qu'il avait abandonnée à 10 ans pour suivre un torero, elle avait grandi dans les rues de Triana, apprenant la survie au milieu des guitares et des cris. Les femmes m'attirent depuis toujours, avouait-elle, rougissante sous les étoiles. Mais elles partent. Toujours. Pour des vies normales. Roman l'embrassait alors, murmurant, « Pas moi. Je reste. » Pourtant, la tension montait. À l'entreprise, les murmures circulaient. Pedro, le mécanicien bourru, lançait des regards en coin à Léna quand elle rentrait tard, les lèvres encore gonflées d'un baiser. Maria, la secrétaire fidèle de Roman, fronçait les sourcils lors des absences prolongées de sa patronne. Et Javier, le beau-frère, multipliait les visites, son sourire affable masquant une avidité froide. Il était avocat à Madrid, gérant les parts familiales avec une précision chirurgicale, et il voyait en Roman une veuve vulnérable à manipuler. Un après-midi doux, suffocant sous la chaleur andalouse, le conflit éclata. Léna chargeait un camion pour une livraison à Malaga quand Javier surgit dans la cour, costume impeccable malgré la moiteur. « Léna, c'est ça, dit-il, la voix mielleuse. Ma belle-sœur parle souvent de toi. Une employée exemplaire, paraît-il. » Léna se raidit, essuyant la sueur de son front. « Oui, monsieur. Besoin d'aide ?» Il s'approcha, trop près, son regard scrutateur. « Juste un conseil amical. Roman est fragile, tu sais. Perdre son mari l'a brisée. Ne la pousse pas dans des erreurs qu'elle regretterait. Des aventures inappropriées. » Les mots la glacèrent. Était-ce une menace voilée? Léna serra les poings, son tempérament flamenco bouillonnant. Et si c'était de l'amour, pas une erreur? Javier rit, un son sec comme un craquement d'os. L'amour? Dans ce milieu? Tu es naïve, petite. Roman a besoin de stabilité, pas d'une conductrice au penchant douteux. Pense à ton poste. Il s'éloigna, laissant Léna tremblante de rage. Ce soir-là, elle confronta Roman dans la villa, la lune baignant les patios de Triana d'une lumière argentée. Ton beau-frère sait. Il m'a menacé. Roman pâlit, versant du sherry dans des verres de cristal. Je lui ai dit de se mêler de ses affaires. Mais il détient des actions, Léna. Il peut tout faire capoter. Et nous? Léna s'approcha, la prenant par les épaules. On fuit. On se cache éternellement. Roman secoua la tête, les larmes coulant. Non. J'ai une idée. Vendons des parts à des investisseurs extérieurs. Libérons-nous de la famille. Mais ça prendra du temps. Patience, mon amour. Léna céda, emportée par un baiser qui effaça les doutes. Elles firent l'amour sur le divan du salon, les volets ouverts sur la nuit chaude, leurs corps entrelacés dans une urgence presque désespérée. Roman murmurait des promesses en français langue de sa grand-mère alsacienne, des mots doux comme « ma chérie », pour toujours. Léna, ignorant la langue, se laissait bercer par le son,
par la caresse de ses syllabes exotiques sur sa peau. Mais la trahison guettait dans l'ombre. Maria, la secrétaire, avait surpris un texto sur le téléphone de Roman, « Rejoins-moi à la plage ce soir ». Elle, jalouse d'une affection qu'elle n'avait jamais reçue, Maria avait glissé l'information à Javier. Le lendemain, lors d'une réunion familiale à la villa, l'orage éclata. Javier arriva avec des documents en main, son visage durci. Roman, Lena et lui étaient seuls dans le bureau lambrissé. « J'ai des preuves, Roman. T. Écart avec cette femme. Ça ruine la réputation de l'entreprise. Signe ces papiers, vends-moi tes parts, ou je rends tout public. » Aux employés, aux clients, à la presse locale. Imagine les titres, la veuve scandaleuse de Séville. Romane se leva, tremblante de fureur. Tu oses me menacer avec ça? Pour de l'argent? Pour la famille, tonna Javier. Tu déshonores le nom de ton mari mort. Lena, restée en retrait, sentit la bile monter. Elle intervint, la voix ferme, laissez-la tranquille. C'est entre nous. Javier se tourna vers elle, méprisant. Toi, la lesbienne de service? Dégage avant que je te vire. Le mot claqua comme une gifle. Roman hurla, assez. Je ne signerai rien. Elena reste. C'est ma vie, pas la tienne. Javier ricana, jetant une enveloppe sur la table. Regarde ça. Photo. De vous deux, enlacés sur la plage de Cadix. Envoyé anonymement. Quelqu'un vous veut du mal. Réfléchis bien, Roman. Elle ouvrit l'enveloppe, les clichés granuleux la frappant au ventre. Là, sous la lune, leurs corps enlacés, innocents et passionnés. Roman chancela, et Lena la rattrapa, le cœur brisé. Qui, murmura-t-elle. Peu importe. Mais ça prouve que notre secret est mort. Cette nuit-là, la villa fut un tombeau de silence. Roman erra dans les couloirs, un verre à la main, tandis que Lena fumait sur la terrasse, fixant les lumières de Séville. On arrête, demanda Lena enfin, la voix brisée. Roman s'approcha, la serrant contre elle. Jamais. Mais on combat. Demain, je convoque un avocat. On contre-attaque. Pourtant, le doute avait planté sa graine. Lena se rappelait les avertissements de ses amantes passées, tu mérites mieux qu'une vie cachée. Et Roman, hanté par le fantôme de son mari, se demandait si elle n'entraînait pas Lena dans sa chute. Les jours suivants furent un tourbillon de réunions tendues. Roman engagea un avocat madrilène, une femme assez renommée Elena, qui flairait le scandale comme un requin le sang. On peut prouver la diffamation, assura-t-elle, mais ça coûtera cher. Et publiquement. Lena, de son côté, affrontait les collègues. Pedro l'accusa ouvertement un midi à la cantine, t'as couché avec la patronne pour une promotion? Elle le gifla, le sang affluant à ses joues, et fut suspendue pour une semaine. Seule dans son appartement exigu du quartier de Santa Cruz, elle noya son chagrin dans du tinto de Verano, les murs juifs blanchis résonnant de ses sanglots. Roman vint la chercher au milieu de la nuit, frappant à la porte comme un orage. Lève-toi. On s'en va. Juste pour ce soir. Elles roulèrent vers les collines de l'Alpujarra, là où les villages blancs s'accrochaient aux pentes comme des perles. Dans une posada isolée, entourée de cascades et de chèvres, elles se retrouvèrent. Pardonne-moi, murmura Roman, ses lèvres sur le cou de Lena. Je t'ai mise en danger. C'est nous contre le monde, répondit Lena, l'attirant plus près. Leur amour, cette nuit, fut un baume, lent, exploratoire, avec des rires étouffés et des murmures de promesses. Roman traça des motifs sur le dos de Lena, racontant des histoires d'enfance en Alsace, de vignes et de marchés au fromage. Lena chanta un fandango bas, sa voix rauque emplissant la chambre. Mais au matin, la réalité les rattrapa. Un appel de l'avocat, Javier avait porté plainte pour atteinte à la moralité familiale, bloquant les comptes de l'entreprise. Roman rentre à blême. Il veut nous détruire. Le climax approchait, un ouragan prêt à tout balayer. La confrontation finale eut lieu un vendredi d'octobre, sous un ciel plombé qui menaçait de nouveaux orages.
La cour de l'entreprise, d'habitude animée par le ronron des moteurs et les cris des chargeurs, était étrangement silencieuse. Roman avait convoqué une assemblée générale, tous les employés, Javier, l'avocat Elena, debout à ses côtés comme un rempart. Les oliveraies environnantes bruissaient, un vent chaud portant l'odeur de terre humide. Roman monta sur une caisse, sa voix amplifiée par un mégaphone improvisé. Mes amis, ma famille de route. Aujourd'hui, on me force à choisir, entre le passé et l'avenir. Javier veut prendre le contrôle, invoquant des scandales qui n'en sont pas, elle marqua une pause, son regard balayant la foule. Pedro baissait les yeux, Maria rougissait. Mais je refuse. Cette entreprise est à nous tous. Et mon cœur. Mon cœur est à Lena. Un murmure parcourut l'assemblée, comme un frisson dans les feuilles. Lena sentit les larmes monter, mais tint bon, sa main serrant celle de Roman dans l'ombre. Oui, nous nous aimons. C'est un crime? Non. C'est la vie. Et si certains ne l'acceptent pas, la porte est ouverte. Javier surgit de la foule, furieux. Tu es folle. Déshonorer ton mari comme ça? Devant tout le monde? Roman le toisa, implacable. Mon mari mérite mieux que tes mensonges. Il voulait une entreprise forte, pas une prison morale. Signe les papiers de rachat, Javier, ou affronte-moi en justice. Elena a tout, tes tentatives de chantage, les photos falsifiées. L'avocat hocha la tête, brandissant un dossier. La foule retint son souffle. Javier blêmit, balayant du regard les visages hostiles. Maria, repentante, murmura, c'était moi. J'ai envoyé les photos. Par jalousie. Pardonnez-moi. Un silence pesant s'abattit, puis Pedro s'avança, tendant la main à Roman. On est avec toi, patronne. Toujours. Bientôt, les applaudissements crépitèrent, un mur de solidarité se dressant contre Javier. Vaincu, il signa d'une main tremblante, les yeux emplis de haine. Tu regretteras ça. Il partit, sa berline soulevant la poussière, et la cour explosa en joie, embrassades, rires, verres de manzanillabus à la santé des amantes. Lena et Roman s'embrassèrent ouvertement pour la première fois, sous les acclamations, leurs lèvres scellant un pacte indéfectible. Ce fut le pic de leur tourment, transformé en triomphe. Mais la trahison avait laissé des cicatrices. Maria fut licenciée, mais Roman, dans un geste de clémence, lui offrit une lettre de recommandation. La jalousie est humaine, dit-elle. Apprends. Lena, quant à elle, luttait avec ses démons, l'alcool appelait encore, un écho de sa solitude passée. Roman l'accompagnait aux réunions anonymes à Séville, tenant sa main dans les cercles de chaises pliantes. Leur amour s'approfondit dans l'après-tempête. Elles rénovèrent la villa, ajoutant un atelier pour Lena où elle apprenait la peinture des toiles abstraites de routes infinies et de corps enlacés. Roman, libéré des chaînes familiales, voyageait moins, préférant les nuits à deux, cuisinant des paellas épicées ou lisant Proust à voix haute, sa voix caressant les mots comme une caresse. Un soir de Noël, sous les guirlandes illuminant Triana, Roman offrit à Lena un collier, un pendentif en or représentant deux femmes andalouses enlacées, inspirées des azulejos morts. Pour que tu saches, murmura-t-elle, que tu es ma maison. Lena, émue, l'embrassa sous le buis. Et toi, ma route. Sans fin. Pourtant, le destin, capricieux comme un flamenco, réservait une ultime épreuve. Au printemps, lors d'une livraison à Barcelone, Lena fut victime d'un accident mineur, un camion adverse la percuta sur l'autoroute, la projetant dans le décor. Elle s'en sortit avec des côtes fêlées et une commotion, mais l'hôpital de la Sagrada Familia devint leur Golgotha. Roman accourut, traversant l'Espagne en pleine nuit, son visage ravagé par l'angoisse. Assise au chevet, elle veilla, tenant la main de Lena comme une ancre. « Ne me laisse pas », suppliait-elle, les larmes coulant. « Pas maintenant. » Lena, groggy de morphine, sourit faiblement. « Jamais. C'est juste un virage serré. » Les jours d'hôpital furent un purgatoire doux amer. Roman lisait des poèmes de Lorca, évoquant l'Andalousie comme un amour maudit. Lena guérissait, physiquement et spirituellement,
confrontant son addiction avec une détermination nouvelle. Pour nous, disait-elle. De retour à Séville, elles adoptèrent un rythme nouveau, des matins paresseux dans les jardins de El Alcázar, des soirées à danser le tango argentin, un clin d'œil aux racines cosmopolites de Romane. L'entreprise prospérait, avec Lena promue superviseuse, son expertise des routes infusant une fraîcheur vitale. Mais la réaction de Javier n'était pas oubliée. Il lança une campagne sournoise, des rumeurs en ligne, des clients échaudés. Romane riposta avec une interview dans El País, assumant fièrement son amour. L'Andalousie est terre de passion, pas de jugement. Lena et moi en sommes la preuve. L'article fit scandale, puis vague, soutien de la communauté LGBTQ+ locale, invitation à des festivals de fierté à Madrid. Javier, isolé, vendit ses parts restantes et disparut à Valence, un homme brisé par sa propre amertume. Dans ce sillage, leur lien se teinta de mélancolie. Romane, un soir, confia, « J'ai peur, parfois. Que la vie nous reprenne ce qu'elle nous a donné. » Lena la serra contre elle, sur le balcon surplombant la Triana illuminée. Alors, on savoure chaque instant. Comme un bon vin, il s'améliore avec le temps. Elles firent l'amour sous les étoiles, leur corps familier dansant une valse lente, empreinte de gratitude. Romane explorait Lena avec une révérence nouvelle, ses doigts traçant les cicatrices de l'accident comme des médailles. Lena, en retour, murmurait des serments en espagnol castillan, sa voix un ronronnement contre la peau de sa bien-aimée. L'été venu, elles partirent en voyage, un périple en van le long de la Costa Brava, s'arrêtant dans des criques secrètes où l'eau turquoise effaçait les peines. À Cadaqués, inspiré par Dalle, Romane acheta une petite maison au bord de la mer, un refuge pour leurs vieux jours. Ici, on sera libre, dit-elle, peignant un tableau abstrait avec Lena, des vagues de bleu et de rouge, symbole de leur fusion. De retour à Séville, la vie reprit son cours, enrichie. Lena organisa des ateliers pour jeunes conductrices, brisant les stéréotypes du métier masculin. Romane sponsorisa un centre LGBTQ+ dans le quartier, transformant la douleur en action. Pourtant, une ombre persistait, la santé de Romane. Un check-up révéla un début de sclérose en plaques, une maladie insidieuse héritée de sa lignée alsacienne. C'est gérable, assura le médecin, mais Romane, pragmatique, craqua en privé. Et si je deviens un fardeau ? Lena la gifla doucement, un geste d'amour franc. Jamais. On affronte ensemble. Comme toujours. Les saisons tournèrent, et avec elles, leur amour s'ancra dans une maturité profonde. Romane, malgré les premiers signes, une légère raideur dans la marche, des fatigues passagères, refusait la pitié, transformant l'adversité en force. Elle et Lena rejoignirent un groupe de soutien à Grenade, où des histoires similaires tissaient un filet de résilience. Voir les autres couples, confiait Romane un soir, après une session, me rappelle que l'amour n'est pas une ligne droite, mais un chemin escarpé. Lena, s'arrochait, adaptait leur quotidien avec tendresse, des promenades lentes dans les jardins de El Alcázar, où les fontaines chantaient des sérénades, des massages aux huiles d'olive, ses mains calleuses apaisant les tensions de Romane. Leur intimité évolua, moins fiévreuse, plus sensorielle, des caresses prolongées, des regards qui parlaient volume, des nuits où elles se racontaient des rêves éveillés. L'entreprise, rebaptisée « Route libre », devint un symbole. Elles embauchèrent des talents divers, formant des partenariats avec des coopératives LGBTQ+ pour des livraisons éthiques. Pedro, réconcilié, devint contremaître, sa loyauté forgée dans le feu. Maria, repentie, revint comme consultante freelance, sa jalousie transmutée en amitié. Un automne doux, 5 ans après cette nuit pluvieuse sur la route de Grenade, elles célébrèrent leur union lors d'une cérémonie intime à l'Alhambra. Pas de prêtre, mais une officière civile aux yeux pétillants, entourée d'amis et de familles choisies. Lena, en robe blanche fluide inspirée des mantilles andalouses, prit la main de Romane, en tailleur ivoire élégant. Devant ces murailles qui ont vu des amours défendus, dit-elle, la voix tremblante, je te promets fidélité, rire, et route partagée. Romane, les yeux brillants, répondit en français teinté d'espagnol, Malena, tu es mon horizon. Ensemble, on défie les tempêtes. Les vœux scellés, elles dansèrent un slow sous les arches morts, le flamenco lointain comme un battement de cœur. La lune, complice,
baignait la Seine d'argent, et pour un instant, le monde fut parfait. La vie, toutefois, ne ménagea pas ses rebondissements. La maladie de Romane progressa lentement, confinant ses voyages, mais amplifiant sa créativité. Elle écrivit un mémoire, Route intime, une veuve en amour, un best-seller discret qui toucha des cœurs en Espagne et au-delà. Léna, inspirée, lança un podcast, Femmes de la route, des témoignages de lesbiennes andalouses brisant les chaînes. Un hiver rigoureux, alors que la neige rare saupoudrait les collines de Sierra Nevada, une crise frappa. Romane fit une rechute, hospitalisée pour une poussée inflammatoire. Léna veilla, dormant sur une chaise inconfortable, récitant des poèmes de Federico Garcia Lorca pour la garder éveillée. La terre reste muette, murmurait-elle, mais nos âmes chantent. Romane guérit, plus fragile, mais leur lien, renforcé. Merci d'être mon pilote, dit-elle à la sortie, serrant la main de Léna. Elles rentrèrent à la villa, où un feu crépitait, et passèrent la nuit à parler d'avenir, un voyage en Alsace, pour honorer les racines de Romane, des enfants adoptifs, peut-être, pour perpétuer leur héritage. Le printemps ramena la joie. Elles adoptèrent Sofia, une fillette de 5 ans orpheline de Malaga, aux yeux noirs comme les oliveraies. Sofia, curieuse et vive, apprit vite, Mama Léna, pour les aventures en camion, Mama Romane, pour les histoires au coin du feu. La villa s'emplit de rires, de dessins épinglés au mur, de dîners bruyants avec Pedro et sa famille. Pourtant, la trahison passée ressurgit sous une forme inattendue. Ravière, ruinée par de mauvais investissements, tenta un chantage final, une lettre anonyme réclamant de l'argent contre le silence sur de vieux scandales. Romane, avec l'aide d'Elena, le piégea, une rencontre enregistrée où il avouait tout. Condamné pour extorsion, il finit en prison, un chapitre clos dans la dignité. Libérés, Léna et Romane embrassèrent pleinement leur humanité. Elles fondèrent une fondation pour les droits LGBTQ+ en zone rurale, voyageant en van adapté pour des ateliers. Sofia grandissait, apprenant l'amour sans barrière, dansant le flamenco avec une grâce innée. À 50 ans, Romane, en fauteuil roulant lors des longues sorties, écrivit « L'amour n'efface pas la souffrance, mais il la rend supportable. Léna est ma lumière dans les ombres. » Léna, grisonnante mais vive, répondit dans son journal « Notre histoire n'est pas un conte de fées, mais un roman vécu, cas dramatique, émouvant, romantique, profondément humain. Et français dans l'âme, car comme Colette, nous avons osé l'interdit. » Leur fin fut paisible, un soir d'été sur la terrasse. Romane, affaiblie, s'endormit contre l'épaule de Léna, le soleil couchant peignant l'Andalousie en or. « Je t'aime », murmura-t-elle une dernière fois. Léna, les larmes aux yeux, répondit « Et moi, pour l'éternité. » Sofia, adulte, hérita de l'entreprise et de leur legs, un amour qui défia les routes escarpées de la vie. Dans les oliveraies, le vent chuchote encore leur nom, un hymne à la résilience, à la passion, à l'humanité partagée. Ainsi s'achève leur saga, non en tragédie pure, mais en un happy end teinté de mélancolie car la vraie romance, comme la France des poètes, embrasse les joies et les peines dans une étreinte indissoluble.